Hi friends, ang norokni bukukjuk RE.debbarma. Dinini historian ka mokalni naithok. Khapangni Borok no sakbai thangni mokalo busukse naithok no. Buini mokalo ke to khathai sumo. Ani mokalo ke Prabhu Krishna. Mokal ani rubaya nono naisik tongnani bukuk rubaya ani nono lopsai kokshanani nini thaisa kok ani bukhano khatangma ruo nini khorang ani bukhano serang ruo hamjakma tiyario nini yapai ang rutogo hapin kurano jadu nini hamjakma boyar sibo ani shakdugo nang phayo nini puito hamjakma nini bagoi ani khapango tebo kubui bangrago au sikli hamjagai tongmani jorao sakbai thangni hamjakma bureyang thung te chelang thung belai kheno naithok nole nugu okogle belai no kubuino जों जरा सेलायवै दंखांके sakbai thangni hamjakmani borokni khorangno khnakanke bokha srangui bo phayo au okorok belaike kubuino jepro जों chini khani borok जोंनो poito khlayo je nijini muchungmati khlayai borok chini poito no phunogo ofruwo borokni bagai chini bokhao kubuino hamjakma le bango ani vibe song norok sadi mani norok pode obahayeng angle obahayrok le engopia ani hamjakmani borok ani kano phake belai kheno angke sunu sirango te ani bokharogo belai kheno tongthok emasao hayadiba asingno angkhaklayo norok dinini o history shayari history te love history no norok belai kheno khnatok jakhna hanai haiki norok khnatok jagai tongkha hanke eke like riwi norok ni friends jongno share khaidi please kaisa comment khlaidi please te subscribe khlai donani tapok di mohai ketal tebo shayari history khnanani bagai haike tinini bagai asung nong situng jottono no khabai khokbai hambai ro